В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Федеральный бюджетда Дагъустандиз республикадин бюджетдин дурумлувал хуьн патал 335 миллион манат пул гуда. И жуьредин тапшуругъ Россиядин Федерациядин премьер Михаил Мишустинан сайтдал ала. И пулунин такьатрал бюджетдин къуллугъчийрин мажиб артух ийида. Идалайни гъейри, и пулунин такьатралди сифте нубатдин социальный рекьяй рекьерин, соцдараматар эцигунин месэлаяр гьялда. Тапшуругъдал асаслу яз Россиядин 45 региондиз бюджетдин дурумлувал хуьн патал пулунин такьатар ахъайда. Вири санал федеральный казнада и тайин тир мурадриз 1 триллион манат пул чара авунва. Республикадин кьил Сергей Меликова субъектда исламдин къайдайрай куьмек гунин тапшуругъ ганва чкадин гьукуматдиз. Рабочий дестеди гьукуматдин патай куьмекдай вири динрин бизнесменриз куьмек гудай и алгоритм юстициядин министерстводин векилар ва финансрин министерстводин векилрин иштираквал аваз гьазурнава. Суьрсет Россиядин законодательстводин къайдайрихъ галаз кьадайвал. Ихтилат мурабаха финансрин проектдикай физва. Им суьрсет гьазурзавайдан ва маса къачузвайдан арада муьгьлет хьун лагьай гаф я. КьетӀенвал и суьрсетдин ам жеда хьи, вахт алатнавай суьрсетдай пул гудач, я пени къведач, я процентар. Госдумадин спикер Вячеслав Володина вичин телеграм-каналда хабар гана хьи, улакьра QR-код ишлемишунин месэладиз Госдума килигдач. Агьалийрин ва регионрин эвер гуниз килигна Россиядин Федерациядин Правительствони Госдумада и жуьредин меслятдал атана. Дербент шегьерда туриствилин къайдайрин дибар веревирдна. Мярекат Туризм ва мугьманпересвал нацпроектдин сергьятра аваз тухвана. Инал региондиз къвезвай туристриз хатасузвал, къулайвал ва интерес жедай месэлайриз килигна. Алукьзавай йисуз туризмадин центр тир Дербентда са шумуд сессия кьиле тухуда. Сессияда исполнительный властдин векилри, туризмадин хиляй экспертри иштиракда. Агъзурдалай виниз пишкешар гуда аялриз цӀийи йисан вилик. Идан гьакъиндай Дагъустан Республикадин МВД-дин пресс-къуллугъди хабар гузва. Донецкдин ва Луганскдин аялриз пишкешар агакьаруник МВД-дин министр генерал-лейтенант Абдулрашид Мегьамедова, министрдин заместителри, подразделенийрин начальникри, жемиятдин советдин векилри ва ведомстводин хсуси составди иштиракна. КӀватӀ хьанвайбурун вилик рахадайла, министрди лагьана хьи, и мярекат адетдиндаз элкъвенва, ам МВД-дин ветеранрин советдин фикирдалди тухузвайди я. Министрди ветеранрин тешкилатдиз ва полициядин къуллугъчийриз пулунин такьатар кӀватӀунай чухсагъул лагьана. Пишкешар авай улакь Дагъустан Республикадин МВД-дин дараматдин патавай вичин мергьяметлувилин рейсиниз фена. Чна умудзава пишкешар авай коробкайрин цӀийи йисан вилик четин гьалара авай аялрин гьевес хкажда. Дагъустандин гуманитарный институтдиз Иракдай тир шариатдин илимрин кандидат, вич Арабрин Эмиратра яшамиш жезвай арифдар Маъмун Шабан Халил ар-Рави атана. Ам гуманитарный институтдин ректор Женнет Тимуркаевадихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гуьруьшмишвиле гьакӀ кӀелунин рекьяй проректор Хайбулла Мегьамедсалихов, илимдин ва инновацийрин рекьяй проректор Шигьабудин Гьуьсейнов, арабрин филологиядай доктор, международный алакъайрин кӀвалахайрин отделдин начальник Манар Уммул-Худда Каид суьгьбетдин иштиракчийри Магьмуд Шабан Халил аль-Равидиз адан ватан тир Иракьдикай суалар гузвай. Кьилди арифдардин илимдин ахтармишунрикай рахана. 15 йис я ада Кьуръан ахтармиш жез, гьа и Кьуръандай лекцияр кӀелда мугьманди Дагъустандин гуманитарный институтдин студентриз. Институтдин руководстводихъ галаз гуьруьшмишвал Кьуръандай аятар кӀелуналди ва вирида санал шикил ягъуналди куьтягь хьана. Вири Россиядин Призывник акциядин сергьятра аваз МВД-дин наркотикриз акси тир кӀвалах тухузвай управленияди чирвилер гузвай организацийра кӀелзавай, армиядиз тухудай яшдиз атанвай призывникрихъ галаз наркотикриз акси тир мярекатар тухвана. Махачкъала шегьердин военный комиссариатдин армиядиз тухузвайбур авай пунктуна цӀийиз армиядин жергейриз тухузвайбурухъ галаз профилактикадин суьгьбетар тухвана. Призывникриз наркотикар ишлемишуникай чандиз жезвай хаталувиликай ва абур ишлемишайтӀа я чукӀурайтӀа, закондал асаслу яз абуруз гьихьтин жаза къвезватӀа суьгьбетна. Акциядин сергьятра аваз полицейскияр военный комиссариатрихъ галаз, Россиядин Миноборонадин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Призывникрин арайра наркотикрикай авай зараррин листовкаяр ва брошюраяр пайна. Дагъустандинни Къазахстандин арада цавун алакъаяр кардик кутунва. Сад лагьай рейс Махачкъаладай Актаудиз 25 лагьай декабрдиз планламишнава, хабар гузва Махачкъаладин аэропортунин пресс-секретарь Сапура Мегьамедовади. Адан гафарал, рейсар гьар гьафтеда саласа юкъуз 50 кас гьакьдай самолётра аваз фида. Расписание ихьтинди я: Актаудай чкадин вахтуналди 1-даз 10 декьикьа кӀвалахайла, аэропортуниз чкадин вахтуналди сятдин 11-да жезва. Махачкъаладай сятдин йифен 11-даз, Москвадин вахтуналди Актаудин аэропортуниз йифен 2 жедал 20 декьикьа амаз чкадин вахтуналди, лагьана ада. Дагъустанда 150 гектар кӀватӀ хъийидай дуьгуьдин чекар ама, им вири дуьгуь цанвай майдандилай процентдин тӀимил я. Республикада 28,8 агъзур гектардал дуьгуь цанва, хабар гузва Минсельхозпроддин пресс-къуллугъди. Регионда 115,5 агъзур тонн дуьгуь кӀватӀнава. Им республикада вири дуьгуь битмишарзавай йисарив гекъигайла рекорд я лагьайтӀа жеда. КӀвенкӀвечи жергейра Къизлярдин район ава, ина 69,5 агъзур тонн дуьгуь кӀватӀнава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.